Yega momento den persona su bida ku uno e ke bende un propiedat òf e ke kumpra propiedat i hopi bia ta e kuestion di kon pa kuminsá, kon e proseso ta kana, kon bo ta sigurá ku bo ta invertí den un persona ku bèrdat ta bai karga bo proyekto manera e ta su úniko. Bende kas tin su trikinan pa asina perkurá pa e benta no keda solamente na un intento. Merkadeo ta e kos mas klave, mi ta kere, den benta di un kas. I nos di Coldwell Banker tin un sistema ku nos ta traha ku merkadeo, nos ta hasi diferente kos. Una bes un kliente bin serka nos i e disidí ku ta serka nos e ta pone su kas na benta, nos ta pone riba website. Website ta eigenlijk e tool di mas importante den e tempu djawo. Kasi tur hende ta riba website ta buskando pa kasnan. Einan nan ta haña sa kon grandi e ta, kon karo e ta, e por wak tur e potretnan di e kas. Einan nos ta promové tambe sierto kosnan manera open houses. Open houses nos ta promoshoná nan dor di medionan di korant. Nos ta pone bòrchi adishonal di esun ku nos tin normal kaba, nos ta pone banderanan dilanti dje kas i asina nos ta purba di hala hopi kliente pa bin wak e kas sin ku nan tin ku traha un afsprak. Nan por drenta, nos tin refresko pa nan, nos tin giftnan chikitu pa nan i nos ta tuma si nan nòmber, nan skibi nan nòmber ku telefon i email kaminda ku nos por tin kontakto. Ademas di e kontakto personal, Coldwell Banker ta perkurá pa tin un manera konstante pa get in touch ku esunnan ku ta interesá den kumpra un kas. Nos tin un revista ku ta sali dos biaha pa aña. Den djele tambe nos ta hasi promoshon den diferente área, dus supermarkets. Nos ta advertise regularmente tambe lokal i tambe internashonal. Nos website eigenlijk ta un website internashonal pasobra e ta un website lokal pero ora bo bai na coldwellbanker dot com i bo skohe Aruba bo ta bin di biaha den nos website. Tur dia Coldwell Banker ta sali den New York Times. Nan ta usa social media tambe pa highlight kasnan semanalmente i tin un database enorme di klientenan eksistente ku ta konstantemente al tante. Internationally tambe nan ta manda un email tur siman na 50,000 agentenan di Coldwell Banker ku un news blast, dus e por ta bo kas tambe ku ta den e news blast na e momento ei. Ademas di tur esei, Coldwell Banker su ekipo di benta ta konosé tur nan propiedatnan pa asina perkurá pa nan por brinda bo e mihó di servisio. A traves di e formula ku nos ta mantené pa merkadeo na Merka el a mustra di ta un di esunnan mas suksesful i na Aruba sigur tambe.